Buenas noches, amigos del Padel. Padel Esencialのえいちゃんとアシエルです。今日はポッドキャスト第2弾何を考えているんだ。何考えているんだ、えいちゃん。本当それ時々思う。この前ちょうど最近タクシーの中に財布を忘れてしまい、今ちょうどキャッシュカードとクレジットカード全部停止中の A ちゃんです。By my wallet。本当にダメ。本当にダメ。今日ね作業してる時可愛い子見たよね。cute girl we see in Starbucks。This is for the podcast. This is for podcast. a little short talk. わかんない。わかんない。I don't see anything. 嘘でしょ。アシュルがテンション上がった状態で先ほどインスタの方でライブ配信もしたのでぜひ見てみてください。テンション上がってらっしゃる。じゃだん私全然違う。全然違う。私仕事だけパソコンだけいつもね、そうだね、確かに。OK、 じゃあ今日の本題に入っていきましょう。じゃあアシュル what is today's theme？ 今日のトピックは何ですか？パデルフェミニーノ。パデルフェミニーノ、女子パデルね、ワールドパデルツアーの、WPT の、女子パデル。まあでも特に今の JPT だと男子より女子の方が参考になるんじゃないかっていう。For JPT players、I think watching Padel Feminino is more better for us to study than men's because men's point is crazy. Completely. I always give advice for my student when they say me something about the men's, the amazing point. I never say try to copy this. Never. So, 男子は絶対真似する。Understand the paddle is much better understand the paddle ladies than the men's because men sometimes normally the student come in Spain. This a lot of time happened to me. It's like my student come on Monday and say me, Asier, I see in the final on Sunday amazing point like this, but I don't understand the position of Paquito Navarro in this moment. Why? Because the professional can defense or can attack in all plays on the court, but the ladies always play more together. Try to have a good position for the rivals no attack the partner. The men's don't do this type of things. アシェルもスペインで教えてた頃はよく月曜日の朝とかに生徒さんから昨日の試合決勝見てもうパキート・ナワーロすごいプレーどうやってやるんだ、なんでポジション取ってるんだっていう質問よく来たけど、結局はだから、男子はやっぱ個々の力がすごすぎて、一人でもあそこの、いろんな球ディフェンスできたりオフェンス、展開力がすごかったりっていうのできるけど、やっぱ女子の方がペアとして動いてるっていうのがまだ戦略だったり、そうだね、個々の力がそこまでじゃないから2人で動いてパデルを勉強するにあたっては、参考になるのは、女子の方だっていう。Sometimes my students say me, why you say me this no is the position for play, but I see Paquito do this. そうだね。And my answer always is Paquito Navarro. You are not Paquito Navarro. だからよくなんでパキートはあそこに立ってるのに僕はあそこに立ったらダメなんだって言われても、やっぱ答えは君はパキート・ナワロじゃないよっていう。それは確かにな、身体能力あったらね、もうちょっと楽だわパデルも。Ladies for learn always is much better. 確かに勉強するには、女子の方が全然参考になる、っていうところで、OK アスヤ、じゃあ女子パデルについてなんだろう、どういうとこ話していこう。女子パデルの紹介を簡単にしてください。Can you introduce Padel Feminino? What is interesting about Padel Feminino right now? Right now, I think 2018 season. I think in 2018 the level of the Padel Feminino is more high than before. レベル上がって2018になって、どんどんレベルが上がってきてる。I think 5, 6, 7 years ago, no, it's impossible to think about the lady go out and win the point after the portraits. But now, no, it's a crazy idea. Ladies do very normally.
まあある意味 JPT でも Right now JPT I think same sort of right before but でも5年6年前は、まあ、女子のワールドパデルツアーでもポルトレスを外に走ってまあ、追いかけてでそれを返してポイント取るだったりそのポイントを続けるっていうことは、まあ、今の JPT と似たようにまあ稀にまあまだない、まあ、JPT まだないなまだやったことないですけどまあ、女子のその 5,6 年前もまあ、考えるのが難しかったようなショットだったのが、まあ、今になってみると、まあ、出す人もどんどん増えてくるしマピマホとか They both can do ポルトレス、ゲーマー、マルタいろんな選手がポルトレス出す上に取りに行くこともできる選手がどんどん増えてきてるっていうところが、まあ、レベル上がってる、まあ、運動神経がみんな上がってきたり Also younger players too、若手の選手も増えてきてるし、まあ、どんどん今女子もだいぶ盛り上がっているまあ、レベル的にプレーも、はい、盛り上がってきてるんでI don't think this will impossible in Japan because the portrait part. The portrait part, for example, I think is the more. I think just practice. Yeah, but for the practice, not the portrait only smash. For take after the ball go out, you need to practice this. But this practice is difficult because no, it's only difficult the movement and after take the ball and put it in. The difficulty is know what type of lady can do the portraits, the smash portraits. In this moment, you need to do this recurso. Recurso is the special shot you use, if you have it in your pocket, in your pocket shot. But before you need to know against you play, and if the lady have a good smash, because I see in the JPT some lady do portraits smash, and this is so good and very impressed me because the community in Japan is very big, especially in the ladies. But normally the ladies in Japan come for tennis, and the technique about the ladies is so good. Only they need to know the cause and the power also. So even ladies だから男子だけじゃないだから僕はイメージとして今の JPT はポルトレスとかまあアシェルが言ってるのは女子でもまあ今後、まあ、近いうちに、まあ、ポルトレスを走って出てキャッチする人たちが出てきたり、まあ、そこからポイント作りをしていくっていうのは男子のイメージだったけど Even women's, do you think JPT people will be able to start まあ not just ポルトレス but go outside and get ポルトレスI want to see. まあ見たい確かにまあトップレベルねでもまあ今の女子でもやっぱテニス上がりの人たちが多いからもうどんどんスマッシュは全然パワーあるし、They can hit ポルトレス出すことは全然できるけど、まああとまあ来年もう今年 Do you think this year this will happen? No まだ早いでも来年再来年にはThis year I want to see in the men's. 今年は男子ね Because in the training in practice people do in practice. I see people do in practice. People do to me in practice. I do to the people in practice. 練習中はね何人かできる人たちいるけどそうだね試合中はね But in the 試合まだ試合ねちょっと初 JPT 俺がもらっちゃおうかな、I will do first one against you of course もちろん友達だからポルトレス試合ねBut まあそうだねだからまあレベル上がってきてるだからある意味What I think right now is over the last 5-6 years, this is going to be a similar trend for JPT men's, I think. But I think women's also before, many former tennis players, Marta Marrero is former tennis player, but many former tennis players switched to paddle. It's same for men's situation right now.だから元女子マルタ・マレロ元ナンバーワンの今アレハンドロ・サラザラと組んでる選手も元テニス選手でそうとカタリーナ・テノリオとマピ・マホースで also play tennis as well だからみんな女子は多くの女子はまあテニス上がりで今やっぱ 5,6 年経ってこの今の2018年のレベルに上がっているっていう意味では男子もおそらく JPT 見てると
こんな流れになっていくんじゃないかっていうことは見れるんで、だからこそ参考になっていく。で女子ももう同じような流れだから今男子の中では starting to play paddle. I think not completely, not perfect, but starting to understand paddle. The ladies in Japan? Men and ladies, yes. Here, JPT. And I think this is about maybe not 5-6 years ago, but a little bit before in women's. So understand from tennis athletes to understanding paddle. でそこで5、6年でそれを、パドルを理解した人たちが、どんどん運動神経が上がって若手も出てきて、でもっと面白くなっていくっていう意味でも、その流れは男子も女子も、JPT でとりあえず見ていきたいねっていう、will happen I think in JPT also with the ladies, with ladies and men's. I think men's right now is everyone only paddle, or mostly paddle. I meet a lot of people, students come for the hajimete lesson and they say me they quit tennis or they think in quit tennis. Also my younger student, she say me the same. She say me the same and it's very テニスをやめてパドルに、So slowly starting to men and women, younger. This is very good for the community, of course. But I don't think of a coach is good change one person for change the sport. Because of course when my student come to my lesson and I can see, for example, her have a potential for play this sport, I don't think I'm a good coach if I say change the sport because you have something. I can help for see this way, but I don't think it's good quit one person and introducing other thing. I think the person need to take his way always. You can help. Decide. だからコーチとしてはアシエルは無理やりeven if you think they have potential in Padel, you don't think they should change, or you will not say change. No like this. だからパデルのポテンシャルがあったとしても、もう無理やり変えろとは言わず、コーチの役割としてはmake them realize 案内してあげるっていうことが、そうだね。僕も確かに自分 I don't know about you. For me, I played tennis from when I was 2-3 years old, so I never had choice. 記憶がある限りずっとテニス 2-3 歳からずっとやってるから、I mean, as long as I can remember, I always had racket in my hand. だからもう記憶がある限りもずっとテニスラケットも握ってる状態だったから、Paddle for me is my choice. パデルが初めて自分が選んだスポーツだからこそ今、ここまで熱くやられてるのかなっていうのは思うし、でもちろんテニスをもともとやってたからこそ、これを、パデルに出会ったきっかけにもなったし、There's a reason I met paddle or was able to try paddle because of my tennis. So I'm very thankful. But I think after being able to choose tennis or paddle, being able to choose paddle was a very good experience because now I cannot run away. No excuse. だもう言い訳ができない。自分が選択した道だから。っていう意味ではそうだね。いい流れ、いい選択だったかなっていう。であとは自分がしっかり覚悟を決めてやるしかなかったなっていう。っていう話題っていうところで、だいぶちょっと話それちゃったけどありがとう。そうだね、パデルフェミニーノっていうところで、じゃあちょっとそうだね、女子パデル界今どうなってるか、アシュちょっと紹介お願いします。I want to speak about the JPT, about the ladies. まず OK、not WPT. I want to speak because the mental of the Japanese, especially men, especially lady, I think, both I think, because Japanese people don't have really time for choose the activities, because the work is important and they have a lot of time they do this, they work. And the schedule is difficult, and after in Japan the distance is big. Normally your activities you need to take the metro and go 1-2 hours. 1-2 hours, yeah. But the Japanese mental is very, very sutsu, very, very focused. And the ladies especially make the level
you can see the going up with the level, the improve they do. And More than the men's, do you see level going up? No. In terms of speed? The speed. I think men started higher. Yes, this is true. But as a whole, I think starting from beginning of last year, 2017, to the end, level very high. And I think more women are motivated to become better than men right now, which is very interesting. I think you see more women coming to your lessons, and then more women on practice court than men. っていうところで、アシェル JPT に関しては日本のパデル界に関しては、皆さん1時間2時間かけて仕事帰りにパデルコートに出向いていただいてるんですが、それがそれができるのが、日本人だからこそ日本の文化っていう、アシェルにとっては印象らしく、でそれをこう、今本当に向上心を持ってやってるのが、女子の GPT っていう印象だから、僕もそうだね、確かに、こう所沢に来てたりコートに行ってると、女子の人数アシェルレッスン受けてる人たちも、女子の人数の方が多いのかなっていう印象はありますし、向上心あるのは今の女子の流れなんで。 Right now, do you think JPT Women's is more exciting? Yes. And they start to do really the shots. Like they know when it's bandeja, they know when they can do víbora, they know when it's a cancho, they know when it's much better play the soft volley or prepare the point. A lot of people studying tennis, but they really try to really understand the paddle. Often the practice is possible, or in the game, possible a little forget. Like because this is strange, because the ladies, the way the ladies and the men's, the way they do the practice and after the game, I think is different. Because the people need to lose the nervous with the people that start, and this is only play more tournaments. If they not just nervous, I think important is, I think because they played so much tennis. だからアシェルは、今の練習、男子も女子もこれ共通なんですが、男子練習でやってるパデルと試合でやってるパデルが違うっていうところで、やっぱその試合になってくるとその緊張感で、練習通りにできてない。特に今女子の方は本当にどのタイミングでバンデアフ打つべきなのか、ガンチョ打つべきなのか、ゆっくりな球どうやって混ぜていくのかっていうのをすごい意識しているのが、全体的に見られる傾向だけど、男子に比べるとすごいパデルらしいパデルをやろうとしてるっていう意識があるっていうのがアシェルの分析だけで、やっぱ試合になっていくとI think the reason because they start playing, I think tennis is built in to them. So when they think very quick, it's very hard to think about paddle. I think tennis comes first, and so they always react. テニスっぽい反応して、だからピンチになって自分が考える時間がない時にまず反応としてテニスっぽい選択をしてしまうっていうところで、練習だったら I think there's a purpose to practice. この練習はガンチョウとかバンデハウとか、このシチュエーションだとシチュエーションをベースに練習してるからその判断がしっかりできるけど、 in a match it's always reaction. Yeah. So first reaction is always tennis.I think also nerves, but I think just inside. I'm agree. Built in is tennis. そうですね。そうだからもうまだだからそのテニスが忘れられてない、染みついてしまっているっていうところで試合と練習はちょっと違うのかなっていう。だからどれだけ練習してこのテニスを忘れられるか、まず一番の反応をパデルの反応にできるかっていうところが、これからのレベル向上に頑張ってください。確かにそれはでも本当に頑張ってほしいし、でもだからで理想としてはやっぱ I mean starting from paddle, playing no tennis before is best way, but I think as a community
No, it's the best way うん、 because you start with まあ、ね、 good もちろん basic まあそうね基礎 like が a timing そう for a stop, shot in front, the body. Check そうね you. うん You have a very good movements いやいやいや because you bring for other racket sport. そうだねだからまあラケットスポーツをもともとやってそういう基礎まあ、スプリットステップだったり、まあ、基本的にボレーの形だったりそういう戦術な面でも、まあ、基本的に共通点はあるから、まあ、そういうところを取り入れることは大事だけど、まあ、そういった意味で in terms of reaction and being able to play naturally I think it's easier to learn than forget. Do you understand? It's easier to learn something than to forget something. Okay. だから新しく忘れることよりはもう新しく習う方が簡単な気がする。だから特に練習時間がない。As you said, in Japan, we have to travel 1 hour, 2 hours to practice words. Maybe you practice once a week. Of course, having good base is very good, but forgetting 20 years of tennis is very difficult with 1 week of practice or practice once a week. Completely. 週1の練習で、まあ、何十年もやってきたテニスだったり、まあ、そういった部分を忘れるのっていうのはやっぱ難しいからまあそうだね皆さん頑張って練習してくださいぜひパデル選手の動画を参考にしながら watch our videos watch our I think Padel is really a sport for Japan people. Really a sport for Japan people. I think people needed Padel in Japan. 日本人に向いてる Only it's time for the sport entry more in the community and in Japan.But I think Padel is really a sport for tennis, for Japan. Yeah, and Japan as a culture, so Japanese Yeah. culture fits paddle. 日本の文化、日本人っていうまあそういう考え方だったりがまあパデルに向いている。っていう意味では確かに面白いよね。まあ、思うそういう共感できる部分ある。in Spain and in Argentina, do a boom of paddle like 13 years ago, and they stop make tennis courts and start to make a paddle courts, especially in the buildings. When you buy a house, in this house is swimming pool and paddle. In this moment, not only for this, but the paddle start to be a completely entering Spain for the big door and a lot of clubs and this type of things and I don't think is of course Spanish people is like to do sports, but it's very important in paddle in Spain. It's very important play paddle and after have a community, make your community like a drink coffee, drink beer, or speak about your day, speak about your job with the partners you play or with the people in the club. And I think this is very, very, very similar for Japan. Very, very similar because Japan people sometimes don't go with you and speak very fast with you, like start to speak about the day. And I think paddle help a lot for the people have a much better relationship each other. 確かにね。 And this is very, very good because when one Japanese person come for paddle like a first time or second time and he see the community make like this person in this moment won't be a community person. And this in Spain is different because in Spain this type of community you can make in a lot of places or very easy, like you drinking you drink or you eat in some place and people start to speak with you and you make a new friends like this. But in Japan not really like this, and I think paddle help a lot because the way you live paddle, especially after the game, I think the community be a so big community in a few years. パデルが、まあ、12、13年前に、まあ、スペインアルゼンチンでブームになった理由としてもやっぱそのコミュニティ感がすごいなので、まあ、パデルもちろんパデルをやってでもその後の時間に友達と、まあ、そういうできたコミュニティでコーヒー飲んだりビール飲んだり、まあ、飲み会に行ったりでそこでこうそういうまあ、文化自体が、まあ、日本にすごい合ってるんじゃないかっていうのが、まあ、アシェルの印象で人見知りって言ったら
まあ違うけど、まあでもなんかいきなりこう知らない人でバーで話しかけるっていう文化はまあ日本ではそんなになく、まあどちらかというとこうなんか一つのコミュニティで。I want to say something. I meet people when the people are starting paddle. I meet these people, and I see the personality now, 1 year, 2 months after, 1 year, 1 month after, and these people is more open, and you can see in the face when they enter in the club. You can see, and it's so good because you can see the person is free, like he feel something, he feel paddle. だからまあパデルをやった後、まあ先ほどの続きだと、まあこうコミュニティができやすいようなスポーツで、アシュルもやっぱ教えてて、1、2ヶ月過ぎた後、まあ初対面に比べるともっと自分らしい、こう自由フリーなその、まあ、自分らしさを出せてるっていうのが、まあ、そのパデルの魅力だからこそ、まあ、今でも I think in Japan also, I mean 所沢 has a community, all the same people always come, and then new people come, always join、所沢でもそうだし、パド東京千葉も今作られ始めてるような印象だし、and all these events people come, always same faces で、まあ本当にパデル界でも近い人同士は週1会ってないと違和感しかないっていうような人たちの関係性も出てきてるんで、I mean if you don't see somebody once a week, twice a week, it's very strange っていう。どこどうしたっていう、もうなんかもう本当に even now I think コミュニティができてきてる。So yes, very true. And last, I want to say, in Spain, people normally no play doubles. No, it's very easy. You no play doubles like this. In Japan, when the person, normally the doubles, I don't know. I want to know your opinion. But in Japan, I think all people, the people don't have a really good condition, or the people don't want to get very tired after play tennis, play doubles. But some people enjoy more play doubles in tennis. But in Spain, I think people don't understand the enjoy play doubles in tennis. Don't have America same. People don't have a experience for call somebody and say go to play doubles in tennis. さあ確かにな、日本だとダブルスが主流になっている。まあパデルだけではなく、もうテニス自体からやっぱそのイベントとか行ってもやっぱダブルスを好む人たちが多かったり、でやっぱ海外、まあ僕もアメリカ育ちで even in America same。まあアメリカに関しては for juniors, for me, you first have to be able to win singles in order to play doubles. So practice is always singles first. だからシングルスで大会にエントリーできないとダブルスができないから。で also I think practice, you don't always play with practice with partner. So first you have to practice by yourself, your own skill. And I think singles is where you sort of show this skill, not doubles. 僕も I was a doubles player in the US. So I always wanted to practice with my partner, but he wanted to practice by himself because he wanted to practice something else. So this was very difficult for me. That's why paddle is very enjoyable, because I always have a partner. テニスだと、まあ、アメリカの場合だと、まあ、自分で個人プライベートのレッスンが多くて、で一回個人で練習してからペアで、まあ、打ち合わせっていうか一緒にやってみるっていう感じなので、やっぱ基本的なメインな練習になっているのが自分の個人のスキルをアップする。でやっぱ個人のスキルって考えたら、まあ、シングルスが一番そういうところ、まあ、そういうのを証明できる場になるから、まあ、海外だとシングルスを好むんじゃないかっていうところはあるけど、まあ、日本に関してはそういう、まあ、みんなで一緒にやるだったり協力し合うっていう意味では、まあ、文化に根付いてるんじゃないかなっていうのは、あると思う。I think even because for Japan, there's always I don't know about Spain, but there's always a homeroom, and so any school activity you do with class, and always same class. So this idea of team and community is from school to company. Yeah. Spain more. Like your company also, you have the company vacation, right? Like this. US companies, we don't have this.
だからその会社だったり、学校でもやっぱそのホームルームで一緒に共同作業で運動会やるだったり文化祭やるっていうところもそうだし、企業もずっと同じ会社にいるっていうところでこう団体力っていうか、一緒に他の人と一緒に何か作業するっていうことは、日本の文化の一つなのかなっていう。だから欧米ではやっぱこう一人一人が目立ち上がるっていうところがあるだろうから、そういうところでシングルスダブルスっていうところもう分かれるだろうし、パデルはダブルスが多いため、日本の文化に合っているスポーツじゃないかっていう。そうだね、確かに。Very good potential here in Japan. Very good potential. I think the basic now at the moment, I think a few years more, the basic of Padel is tennis player. I think, but it's good basic. It's good basic because I can see when some tennis player come for a new like they meet Padel and they start to come. Sometimes a lot of people come with a group, and some people like it and say, okay, I won't play once a month. And other people like it and won't play one a week. And it's very good this because the people is so nice. Always the Japan is amazing because people try to help each other all the time. And for example, this is like the basic, I think, for Japanese tennis player. And when some tennis player have a little more experience than other, this tennis player have more experience, go to the tennis player, start to play paddle, and say, this power one is good for this, or this shot is much better for you for this. And this is very good because the community get advanced more faster. And it's so good. For this, Japan have a good basic. For the help each other, and because the people really have a really focus in start some new sport or something in the better way, and this is very, very good. And it's only this is understand the sport, because the basic is so good. In Spain, when somebody say, yeah, I play tennis, when somebody in Spain say me I play tennis, I say, please, you go play tennis together, because normally in Spain when say I play tennis, you see like okay, go and play, and I can see if you play tennis or not. 確かにeven in US そのスペインとかアメリカ欧米で、私パデルやりますとか私テニスしてますって言った時に信用できないだから人生1回2回テニスやりましたっていう人たちが済ましてI play tennis っていう人が多いから。でも日本に関してはアシェルが言う通り自信がないと言わない人たちが多いので、週1月1でやって、これをだから極めようだったり、その向上心を持っている。でやっとその向上心って成果が生まれた時にやっと私パデルやってますだったり私テニスやってますっていう人たちがいるの、っていう考え方が多いので、やっぱそのベースができてる。みんなその基準が高い、そのスポーツに対しての。That is very true. Yeah, that's so true. That's so true. Even in US. In Japan, in Japan, if somebody say to you, I play tennis, this person play tennis. This person play tennis. だから本当に自分がパデルやりますとかテニスやってますっていう人たちはもう本当にテニスやってる人たち、本当にパデルやってる人たちだから、そういった意味でベースがある。でその上そこでこうじゃあテニスからパデルに移転っていうか変わった時にはしっかりその基礎ができてるから、その経験を生かしてでパデルに通用するものがあるので、しっかりそれをパデルに生かせてるっていう人たちが多い。And of course, for have a good basic in all the sports is very important. The kids and the younger. だからテニスだけではなく他のスポーツでもそういう、運動経験スポーツをやって極めようとしたその経験自体がパデルを始めた時には絶対に役に立つスキルだからこそ、しっかりそういうベースを作っていく何だろうとっていう人たちが、今後もパデルに活躍していくんじゃないかっていう。 That's true. Because I think sports it's a way of thinking is very important, and because Japanese people try to become better so they can say helps their way of thinking. だからその考え方、自分で向上心を持って自分がじゃあパデルをやりますテニスをやりますってだったら今何でもスポーツはそうなんですけど何かしらをやってますって言った時に始めた時にはもう向上心を持ってじゃあどうやったら上手くなれるかどうやってこうっていう姿勢がしっかり日本人にはあるからこそその
成長につながる。でその姿勢が他のスポーツを始めた時にもしっかりその通用するものがあるから、そういった意味では、日本人のその考え方だったり文化が、今後のパデルの成長に貢献するんではないかっていうのは、確かにそうだねっていう意味では、楽しみ、そうだね。だからすごい暑い。すごい暑い。今アシュルの部屋でいつも録音してるんですけど、夏だねはい。そういうことで、初めの We started with Padel Feminino、And after I speak about different things. 全く全然違うことになったんで、それは全然大丈夫です。大丈夫です。I want to speak next time about the difference in Japan and Spain, the way practice, the way training, because practice and training is a little different. Practice you can do, both you can do by yourself or with other person. But for example, practice you can practice with your partner, and training is much better if one coach supporter you, because in this moment you can take advice for a professional. また今後のお題でアシュレはぜひ日本とスペインのその練習に対する姿勢の違い。I think I can mix America into how we view practice, not just paddle, but just any sports. その練習とそのレッスンを受けるっていうその姿勢は全然違うので、次回はいつかそういう話もしたいと思います。For me, when I see these type of things, で一番面白い。面白い。確かにね、文化が一番あらわになる瞬間でね、そういうのは考え方だったりそういう姿勢は僕もそういうの思うし、自分が教えてても合わせるのがit's hard to match. So I mean I learned tennis American style. So to teach a Japanese person is very different. So I need to. Do you feel this way? We'll speak about this next time. Okay. そんなに時間がないから。じゃあとりあえずパデルフェミニーノに関しては We didn't speak much. Okay. でもまた次回に回すお題として今回は結局はその日本の文化とそのパデルがどうあってで今後どう日本のパデルが成長するかっていうところだね。で、そういうその日本人的な考え方、そういう姿勢だったりその新たなものに取り組むっていうところは本当にパデルに対してパデルだけではないんですけど新たなスポーツをに向いてますし、で、この12年13年前のスペインアルゼンチンでの、パデルブームを考えると、日本でも全然そういう、コミュニティを作ってでこう新たな仲間だりそういう人たちと向上心を持って新たなものを取り込むっていうそういう姿勢が日本のこの、パデル界成長につながっていくんではないかっていうところで、これからも皆さんパデルをガンガン練習して、はい、頑張っていきましょう。そう練習試合どんどん出てってでアシエルレッスンパデル先生は、サイトの方の動画いろいろ見ながらぜひ勉強して次の試合次の練習に使ってみてください。以上パデルエセンシャルのOK じゃあ以上パデルエセンシャルのポッドキャスト何を考えているんだえいちゃん俺何今回はそうだね日本の文化とパデルっていうことでまとめさせていただきます。でまた次回パデルフェミニーノに関しては話せるといいかな。お疲れ様でしたみんな。では以上パデル選手の A ちゃんとアシエルでした。Nos vemos pronto amigos del Padel. Buenas noches. Buenas noches. おやすみ。